Представители некоторых других религий иногда нашу религию называют язычеством. Имеется в виду многобожие, поклонение камням, деревьям, как говорится, идолопоклонстве нас обвиняют. Но на самом деле никогда осетины не молились ни камням, ни деревьям, ни каким-то идолам. Осетины всегда поклонялись единому Богу. То есть мы по своей сути мы монотеисты, то есть поклоняемся единому Богу. И любая совместная молитва, кувд или любое празднество всегда начинается со слов «Дуняшкана кадджын Стыр Хуыцау». Это говорит, что Бог создал нашу Вселенную, и то, что Он единый, поэтому и подчеркиваем «Дунескӕнӕг, кадджын иунӕг Стыр Хуыцау». Вот в этих словах уже подчеркивается то, что мы не язычники. Ирон адӕм кувынц Хуыцаумӕ ӕмӕ сӕ фыццаг ныхӕстӕ вӕййынц ахӕмтӕ: Дунескӕнӕг, кадджын, иунӕг Стыр Хуыцау. Уыцы ныхӕстӕ сӕхӕдӕг дзурӕг сты ууыл, ӕмӕ ирон адӕмӕн ис иунӕг Хуыцау, фӕлӕ иннӕ динты архайджытӕ, стӕй ма нӕхи ирӕттӕй дӕр иуӕй-иутӕ фӕзӕгъынц, дзӕбӕх чи не мбары ирон дины хабӕрттӕ, уыдон фӕзӕгъынц, махмӕ ис муртаккаг дин, ома язычество, зӕгъгӕ. Ӕмӕ муртаккаг дин чи у, уым та йӕ мидис уый у, ӕмӕ дзы бирӕ хуыцӕуттӕ ис, стӕй кувынц алыхуызон нывтӕм, суанг стджытӕм дӕр ма кувынц, дунейӕ хабӕрттӕм. Ӕмӕ ирон адӕммӕ уыцы хабар нӕй. Ӕмӕ иуӕй-иутӕ фӕзӕгъынц, уӕртӕ, дам, бацӕуынц кувӕндонмӕ ӕмӕ, дам, бӕлӕстӕм кувынц. Афтӕ дӕр ма фӕзӕгъынц, уӕлӕ цыдӕр стыр дур раз сӕмбырд сты ӕмӕ дурмӕ кувынц, зӕгъгӕ, чи не мбары, ирон дин цы у, ӕмӕ куыд кувынц, уый. Ныр уый бамбарын хъӕуы ӕмӕ чи нӕ зоны ирон дин цы у, уыдон уый куы бамбариккой, мах байдайӕм кувын Стыр Хуыцаумӕ, стӕй уӕд зӕдтӕ ӕмӕ дауджытӕм. Иу ирон дӕр нӕма скуывта йӕ бӕлӕстӕм. Ноджы ма нӕхи ирӕттӕй иутӕ фӕрӕдийынц, ома мӕнӕ кувӕндонмӕ дӕр чи скувы, чингуыты дӕр ма йын ныффыстой иуӕйтӕ. Кувӕндоны хорзӕх нӕ уӕд, ахъазгӕнӕг нӕ уӕд. Никуы ирон лӕг никуы куывта кувӕндонмӕ. Куывтой-иу, кӕй номыл у уыцы кувӕндон, уыцы дуагмӕ. Стыр Хуыцаумӕ, стӕй та уӕд кӕй номыл у кувӕндон, уыцы дзуармӕ-иу скуывтой. Ӕмӕ уыдӕттӕ бамбарын афон у бирӕтӕн, ӕмӕ нӕ мауал хонӕнт муртаккаг дин дӕр, ома язычество дӕр. Махмӕ ис рагон ӕмӕ рӕсугъд дин, ӕмӕ нын Хуыцау у иунӕг, ӕрмӕст бирӕ сты зӕдтӕ ӕмӕ дауджытӕ.